Tsalikhu 48, tsalikhu 48. Jisu ki pucie, Jisu ki. Tsali khu 129, tsali khu 129. Jisu Khrista u rhakelieu za nu, Niepuu kerüsuo nu kepekro keba pete kelushüyawe. Siro nie kehoupuorei Niepuu khremerü di puo phi nu vorkelie tuoi di nu, kenei nu nie pete zelieyawe. Tsiedo Niepuu die se vor di uko ze di kezashüketuo, Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor. Tsali nu uko tashüketuo, baza kese, Eli Rükuosanuo Kerho mu tsali krüta, Eno Khrietuolie Sorhie. Uko keze di tsali kelilieketuo tsali khu 93. We puo pele liro, sie thalie me. Nieko Khrista rüpfhünuoko, siedi mia perielie, teizi mhai vortaketuo la, tsüse tsütaliecie. Satan kromia u ngumvüya, süko ze kekilie, we Jisu Khrista pele ro, kijü penyülietuo. We puo pelelie ro, Jisu pelelie ro, siro we mha kipuorei krolie motalie lo. Kepenuopfü pie u zie cha kekrie sü u pfhe la, kelakelieu tsü re zo, ketho se u chie ba. U tha tsüshü kemiatho zo, süko u rünie zo. We Jisu kepelelie zhü, u sü ketho zo. We puo pelelie ro, Jisu pelelie ro, siro we mha kipuorei krolie motalie lo. U ngumvüko u rüpfhüta, uko kese se tha. Jisu ze ro we rei süko penyülie mota ro. Krolie kezha kehoupuorei, zhakhra kevi nu tuo, teigei kelieko mo chü nu, Jisu puo za putuo. We puo pelelie ro, Jisu pelelie ro, siro we mha kipuorei krolie motalie lo. Zhapu die bu kesieso di puotei selietuo. Ketho die kephrü, Eno Zhazho Kire keweu, Eno Yievisier Khezhie kesau, kecha kechü, Eno Li Vizotuonuo Khruomo be deacon, Miali pfhe, Eno Kekhrieyie Belho. Uko bu kesieso di puotei selietuo. Habakuk thuthe 3, khuso 17 nunu 19. Habakuk thuthe 3, khuso 17 nunu 19. Puo tsü nu tsayie, kemezhiekecü donu rei pele mu u nei keba. Chede bo thuo puo par mota rei, khube bo puo si vülie mota rei, olive puo si parlie mota rei, tsiu lieko thuo puo si rüchü mota rei, tekuo kinu tekuo ba mota zorei, mu mithu kinu mithu tha mota rei, sisierei a Jihova nunu a neituo, a kelakelie Ukepenuopfü geinu a neituo zotuo. Niepuu, Ukepenuopfü sü a kekuou zo, puoe a phichü pie chüzie phi tuoishü, sidi a bu thechü kerükhri gei kho tuolie. Ibriko thuthe 10, 32 nunu thuthe 11:3. Ibriko thuthe 10, 32 nunu thuthe 11:3. Khrista va puo chü rüsuo chüwate. Derei nie kezie ngulieketa therie kiko rükra lashücie. Süki nie kemezhiekecüko nu rei shügie shühie thalie zo. Huoki mechü hu nunu pese tsiu mia bu nie pechü penyü, mu huoki sikecü ze kesekecüko rei ze puo chü. Kekreilamonyü nieko kedie kechüko rei ngumezhie, siro mia nie vie peka tsülie zorei nie nie nei shie di hielie. Mha vikuokecü mu dzütalie kelho pie nie vie chüketuo siketa la. Süla nie thepfu baketa hau pejüwa hiecie, sü zhakhra kezha se vorshü zotuo. Nieko Ukepenuopfü medou chülieketuo la, mu phrakeshüu ngulieketuo la shügie shühie tha zoliecie. Kekreilamonyü, puotei huoyo sie mia puo vortuo ketuo vortuo mu menuotalie lho. Derei a themia kemiathoko we kepele geinu rheilietuo. Sirei kehoupuorei cisieketako a ruopfü sümia ngu puo neilie lho zo si. Derei uko zo we cisie la keka nu voketa monyü, kepele nyi di u kelalieketuoko zo. Kepele. Siro kepele siedze ngulietuo ketuoko merü tuo baketa puo, ngu mo zoluo rei si tuo baketau zo. Ketho zo, u pfutsanuoko rei, kepele süu la uko se mezhülie. Kepele geinu tei kijü chükelie Ukepenuopfü die geinu zo tsü silie. Sidi ngu kemoko geinu kenguvieko chü se parlie. Tsüketso. Keze di kecha chülietuo. Sietse nu ketuo, mu thie rei ketuo, thiesie rei tuoketuo, rüdi rüliyakemo kekhrie, kemesa hieko Puo. N kekhrie puo kelakejü pie hieko khrie di, tsiedo n nuonuo kerheiro hade puo kela ze vor, bavüdo hanu keshü la, thetse therhu zapuzayie pete pie n za gei shüya. Niepuu n kekhrie, ngukemezhie la nu, teicie kesa puo pie hieko tsü di, hieko bu thekhrü kenie tseiliekezhüko la rei n pezie. Kekhrie Niepuu, thie hie donu kerheiro puo hieko donunu puo rüve thela chü di, puo kikru ze kekho di, n kehou ze kekho di tuoshüte. Thie kikru tsopfhüko nu, thepie mesikezhüko nu, n kekhrie ngukemezhie ruopfüu bu u kikru khruohi khoyashükelie chüliecie. Niepuu no hieko kecha rünyü di japie u kikru tsücie. Kekhrie Niepuu, siro hieko thie rheikebako hieko rüvemia phre hukecü la, teisozha kicu kichie puo hieko kijü hanu hieko rüve chü vo di shi. N rübei hieko rüve seketuo zo. Niepuu, hieko bu, hieko teisozha sü sikemo la puotei pete nu dojü pfü di merü bakeliemia chülie nu di, no n die nu hieko chathashü. Hieko thie kepele nu hieko dojülie di, n merü kebamia chü ba mo hieko vo khrüpfü di, kepele nu ze rüngu bate shi. Niepuu hieko bu, puotei hanu hieko ketso mu hieko pfhüpie n tsüshükelie tei chücie. Siro Niepuu no hieko khrie di hieko bu tsiedo kerüsuo nu ler di keze n theja mengu di kro puo chülieketa hanu, no ler hieko donu balie di, hieko kekhruo mu hieko kemerüu chüliecie. No jakeshü geinu hieko ruosuo mhatho sedeliete, n pezie. Japie kehou kese mhatho chükethau rei tsüshü, chü pekuoshü di puo bu n theja se di, n kehou tapie rheirhie pie, Niepuu hieko bu hieko nu le mepfü di n rüsuo di theja ngukelie tei chücie. Siro, ütsali nu hieko tashükethanie shierei n thuo japie tsüshücie. Hie nuonie n ketho kerhei die phrüpie kezaliete. Rünyükelie tsüko bu hiemia puopuo kecü rüchü kesashükelie chücie. Siro Niepuu hieko ketse tsali nu rei keze di n zapu chü votuo, no n thuo japie ketse nu n theja se vorketuomia rei tsüshü chü pekuoshü di, u bu Niepuu ketse hako geinu n theja se vor thenou suoketuomia nu rei thupeluoshü mu, kepele nu hieko kenei kemerü chü pekra sashükelie chücie. Siro Niepuu kehou luo chüshüketuomiako rei japie tsüshü khruoshü di u bu, u nei sie di mhatho kehoupuo nu rei n theja keba rükra di n lie chüshükelie chücie. Siro mia kro puo, nha menie puo keziviko rei se vor n ki ketsoshü di, hieko bu mhatho kezivi hako ngu di, hieko nei mu n theja keviko rükra di, hieko nei di n rüsuolieyakezhako la n pezie. N thuo mhatho hako geinu rei japie chükeshümia rei tsü mu, hieko bu hako ha geinu n mhatho kevi hako ngu di n za tshekelie chücie. Siro japie, Niepuu, hieko donu mia kekra ketsa kechie chü di, thachü mezhie di vor kepekrolie re di u kitie kinu keze n rüsuo ba, no n thuo japie, tsiedo n rüsuo keba kitie kinu keba süko peteko rei tsü di, u bu bau zhü nu rei, Niepuu n za kie mu n ze Keniepu kerüchü, n dieko rünyü di u chü pekuo se baliecie. Siro Niepuu, hieko nuonuo, hieko tsünuonuo kro puo, keze di n ki bu u tse nu n rüsuo zhü, no n thuo japie hieko tsünuonuo, hieko nuonuoko, krotho süko peteko nu rei shü di, n theja bu uko mhatho peteko gei bakelie chücie. Siro hieko donu, mia kro puo hieko sü chü di, Niepuu, missionary mhatho chü di thechü kekreikecü nu tuo bate. Uko rei teisozha hau se di keze, n za nu kehou kengu di n rüsuo batuo mu, no ngumezhie di japie thechü kekreikecü nu ketuo, n nuonuoko peteko tsü di uko bu, keze themia ketsa keduo kro shierei, ketho mu ruopfü nu n rüsuo di uko bu, thie teiso ha rei dieliekeviu kezakecü nu, themia ruopfü puorei kela ze n kedi nu vorlieketuo kemerü se di, uko bu uko nei di n rüsuoliecie. Mha huora chakha do phi huo ze keperhie di, thenu tsopfhücie nya zhü me, no ngumezhie di, uko kekuo chü penyishü di, Niepuu chakha do phi süko rei perhie penyü pie uko tsü di, uko bu n kepele süu se di, Niepuu mha kesuo do phiko mhorei kuokelie chü di, n za chü kemeyieliecie. Niepuu siro, hieko keze di puotei hanu, n pfhü keler, thenu pie kekreikecü se di n mhodzü nu ler we. Niepuu no mia pete pie kerü kere, kenei süko rei shi. Süla Niepuu tsiedo, u tsopfhü kekrei di se di n mhodzü nu kelerko, thepie kemesi kere huorei se di ler me, u kechükenyü huorei se di ler me, u nu tsopfhü cienyha huorei se di ler me, morei kethezie huorei se di ler me, No mia pete melou kesiu le, süla ngumezhie di, japie n nuonuoko peteko tsü di, n theja kesa khapie peteko khro kesashükelie chücie. Kekhrie Puo siro hieko n die, kerhei die, ketho dieko rünyü di, hieko ruopfümiau chü pekuo laketuo, n ketho dieko se kezashüketuo, n nuopfü, n liethopfü, hie Associate Pastor Kethosenuo va rei rükrayawe. No voketa teiko nu rei, Niepuu n kituopfü geinu, n ketho dieko pie themia rüchü mu, themia chathashüyakezha, mia kekra bu puo za puo geinu theja ngulieyakezhako la n pezie. Tsiedo rei puo puo kese dodzü se vor keba hanu, no n ruopfü mhasi mhale pie puo kechü chüshü, puo chü pekuoshü di, puo me puo tie nunu haphra kepar peteko bu theja die chü di, n nuonuoko rüchüshükelie chüliecie. Niepuu kepu kerünyü peteko se n peleshü di, n ruopfüu bu hieko krotho nu ba di, japie peteko tsü mu, ruosuo mhatho pete kekha kere pie, n medo kemhie chü di, n zapu zayie pesishükelieu chücie di, mha hako se n peleshü di, hie rhakelie Jisu Khrista za nu, ngukemezhie kekhro theja cha mu a mezhie meloyawe. Amen. Nie kisie lutsa, teiso si baya, Niepuu ze di, teigei lhoutuo, kijü nu mezhie, tsiketa nhie we, nie kisie lutsa, vo lhoutatuo. Nie kisie lutsa, kimhushüya mo, tei rei rükrie lho, michielie lho. Kenei teisozha, jütaliekelho, nie kisie lutsa, lhou sitatuo. Nie kisie lutsa, a chatha ze vo, a puo ki votuo, a puo rhuya. Puo penuo vo ro, puo die rünyü di, a ya ngulietuo, lutsa khie nu. Nie kisie lutsa, khunhie teiso we, kekhrieko ze di, kengutatuo. Vo di sünu we, kekho la sa lho, nie kisie lutsa, vo lhoutatuo. Kethodie kether kephrü. Ruth thuthe 3, khusokhu 1 nunu 18. Ruth thuthe 3, khusokhu 1 nunu 18. Puo lha 310. Ruth mu Boaz sie nu kesekecü. Süsie puo niepfü Naomie puo ki, A nuopfü, a n bu lhou n neiketuo la kerüli puo pfhüshü morosuote. Süla no dzürluwa di tier pie n kenhelie. Siro n pfhenei kevithoko chü selie di tuo sieu nu leliecie. Derei puo bu mhatsü mhakrielie kemochie, no supfü puo si kecü puo bu siwa hiecie. Sitse Ruth-e sie puo ki, No a ki kepu peteko a chü zotuo. Siro Boaz-e mhatsü mhakrielie di puo nu puo neilie, sidi telha kengu pie kezhü phi ki cü zhüta. Sitse Ruth-e pesikhoe kie puo phi hieshü di süki zhüta. Sitse puoe sie, No supuo ga? Ru puo sie, A n kituopfü Ruth lie, süla n pfhetie kelhapie a wheliecie, kekreilamonyü noe a kinumia kepenuotho puo ta ze ru. Süla a nuopfü, tsie no michie hie, a n kecha pete chüshütuo. Kekreilamonyü a rüna nu themia pete rei no thenu kemiathopfü puo zokecü si batakecü la. No ciezü pfhe baliecie, mu khise puo n gei keseyiekecü mhathou chüshütuo ro vi zo. Puo bu sü chüshülie, mhanu puo n gei keseyiekecü mhathou chülie lho ro, Ukepenuopfü rheiketuo tuoi, a n gei keseyiekecü mhathou chüshütuo. Süla tsie teisolie kemochie haki zhü zoliecie. Siro Boaz-e puo ki, No dzie keba pfheu se a ki vorshülie di tesü kelha thalie. Mu puoe sü tesü thalie tse, Boaz-e telha zharha soru medo pie hapfü buka gei shü, sidi puoe rüna nu vota. Sie puoe barli lha zharha soru hako khashü di a ki, dzie thuo di n niepfü ki la volie lho, itelie. Sitse Naomie sie, a nuopfü, n nou dzü di pfhe balie. Kedipuo kemhie vor tie shi silie kemo chie. Kekreilamonyü puoe thie mhatho-u chütsilie kemo chie themiau rülitalie lho. Teiu nu, mha se di Niepuu tsütuo di se kevorko kengulietatuo. Tsiedo chalie chüshükebako liro deaconko. Uko mhako kengulieta liro, eno Razuvolie Mepfo deacon bu mha kengukelieko la Niepuu thezie shütuo. Kecha chülietuo. Tei pesotho gei keba, hieko Kepenuopfü, n za bu zapuzayie thetse terhu pfükelieu chüliecie. Niepuu no mhaphru mhaza, kishükinyi, kekreikecü khapie hieko ketsüko la n pezie. Niepuu no kesüro kesürei pie hieko ketsüko la n pezie we. Tsiedo n nuonuoko n zapu la kishükinyi keduoyo kenguliete. Niepuu no hakoha chü kemesaliecie, sidi japie kinyi hakoha mo gei süshücie. Kinyi hakoha bu n zapuzayie mhatho kehoupuo nu rei voliekeshü chüliecie. Niepuu n nuonuoko u nei sie di chalie chükeshüko mho gei jashücie, jashücie. Jisu Khrista za nu chashüyawe. Amen. Kepesi kecü tei, Enoli Keneihekhonuo Belho, kehou nu kethupfü bu puotei selietuo. Khrista ukelakelieu za nu peteko kelushüyawe. U kehou pede tsüphrü puo, Eno Thepfuvilie Suohu Niepuu dzie nu rülite. Themo Guwahati nunu ze vorzhie keba 11 nunu 12 doki vor u ra tsotaketuo kepushü. Thie thehesie ba 4 ki Sithogi Tikhel Model Village nunu Dr. Rukovilie Pastor bu puo kekhruohieko mezashütuoya. Kecha nu kikru va rükra ba siro chülie kevimia vo zapu hau nu kepekroshücie di chashüya. Thenuko mechü kehou, kezei zha 29 khise ba 11 ki kehou sedetatuoya. Hanhie thenuko tsüphrü theza keruti batuo. Thenumiako bu sürho ba di puotei kemeyie hau nu vor kepekro phreshünu kieshüwe. Kemesa kiya chütuo keba Shanron Visakhonuo, Enoli Keneitsi mu Eno Panshop Liukham unie nuopfü, mu Alo Mutilo, kera zha 1 thehesie ba 2 ki Duolhou Garden nunu unie kiya chütuo zhie, kecha nu kikru hau va rükra bacie. Tsiedo kehou sie themia hako bu puotei doyo puo ba di keseshünu di Eno Vipralhou Board Chairman we kieshüya. Executive Committee tsüphrüko, Eno Afelie, Dr. Medongulie, Enoli Kezhalienuo, Eno Khrietuolie. Thepfuko krothoe kera zha 2 nhie kepekrokecü outing votuo zhie. Puotei hau nu kepekrolie kevimia bu nie za pie thepfuko krotho nu thepie kepfüko tsüshünu chashüya. Vorketuou zha kecha kehou nu kechükenyüko la chatuo, vorlie kevimia vor theja chalie mu vorlie keremia u za se thu se vor di chalie kevi se pesishüya. Puotei liro thevatie ba 5 la zotuo. Vorketuou Niepuu za du Enoli Viphretuonuo Sorhie Associate Pastor Niepuu die se kezashütuo, kecha chü ba di peteko la vor theja ngu phreliecie, nieko pezie. Mia se pfhe Enoli Keneisedenuo Yiese, Eli Kelhousinuo Zacu mu Eli Seyiekhonuo Belho, uko bu tsali nu zhapu chü lashütuo. Tsiedo Niepuu die se vor di uko ze di kezashüketuo, Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor. Tsie puotei pie puo tsüshü di puo bu die kepu teiu selietuo. Khrista u kelakelieu za nu, kenei se di tsiedo Niepuu kerüsuo nu kekrotho keba peteko kelhou lashüyawe. Puotei kevi puo ngu lakelie hau la Ukepenuopfü pezie. Uko tsiedo keze di kepele kedipuo ga, hauha geinu Niepuu die kropuo rükrashünyü, kepele kedipuo ga. Kepele die hauha uko miapuorei la die kesa mo. Mu thie Khristamiakoe kepele ikeshü ki, Jisu Khrista krus geinu a kephoumako la puo zie pekrushü siashü di zha se nhie rhei lashüte. A hau pele tuokelie la a kelakelie nguliete idi. Mha hauha u mhodzü nu mha kezhatho, kemeyietho mu kerietho chüya. Derei Khristamia kekra la we, u kelhou peteu nu, u kepele kemerüu haki hanu puo thela chü se tuoyakezha rei nyi. Sidi va puo, kelakelie dieu silie, liepie puo vie chülie, dzülu rei pfülie, derei puo ruopfü kelhou nu, puo kethepfu jütuo, puo kekuo jütuo pfütuokecü, themia sikecü rei nyi. Mia kekra la we, Ibri thuthe 10 serü 8 nu pukeshüu, kemiathomia kepele geinu rheilietuo idi pukeshüu nu, kepele geinu rheilietuo ikeshü tsatie we silie. Derei hau mhodzü tuonu die kemeyietho puo pukeshü, kemiathomia. Themia kemiathomia kepele geinu rheilietuo ikeshü. Kemiatho kelhou tsatie we u nou meca phi mo zo di, Khrista krus geinu chükeshü hau rübei theze se di Khrista kepelemia puo chü di lhoutuokecü themia kekra rei nyi we. Khrista kepelemia puo chü di chükelie kelhou hau we krus dzeu geinu sede ketho. Jisu Khristae u kepele mvüdzeu, puo pelekelie hau we, kepele kelhou nu u phiha kerietho-u, hau la we u se Jisu Khrista kepelemia, Khristamia puo di kiekelie sü zo. Themia kijüu gei themia peteko rei kepele geinu lhouzhüyakezha zo. Jisu Khrista sikecüu rei, Khrista sikemo rei kepele geinu lhouzhüya. Dr. Billy Graham puyakecü puo, no va puorei ba dojü kemo, ba rau gei zo shierei, no tuo ler mu mezhü n phou pete pfücü theba sü gei batayakecü, n kepele theba sü gei bakecü la ikecü puo puya. Rüve rüvü puo chütuo, phere tuoli puo chüketuo ki, we, ba gei hau, morei kepro hau, a pfü vo sünu süshütuo idi. U kepeleu pie ba geiu mu puo kerieu gei shü di, pfü sü gei balie di tataya. Morei thehe puo nu vo, hotel kesa puo nu vokecü ki we, mhacha themiau pele di, kecüca hau tsü liro, a va pesuowatuo mo ki shi kecü tsatie we, u nou meca mo zo di we sü tsü kethego selieya. Morei doctormia daru puo pie u tsüshü tse, daru dzeu si moto zo rei, a hau tsü liro sürholietuo idi, u kepeleu pie darumia gei shü di sü tsülieya. Mu hakemhiekecü themia ha u kelhou nu, u mhodzütsa sodu kitatuo shi, kenuonhie kitatuo shi kecüko yopuorei si mo rei, puoteiu pele di, puoteiu pele di u mhodzütsa we, mha kekra rhü mu ra di lhouzhüya. Hakoe, kekra die nu natural faith, lhenu ketuo themia kelhouzho kepele. Derei uko tsiedo kepu kethau tse, Ukepenuopfü gei u kepeleu hau keputuo tha. Lhenu ketuo kelhouzho kepele süu we, ci zo di u penuokelie geinu u gei tuote, mu tsü we ci di u gei puo mhatho chütuoya zo. Derei, Ukepenuopfü gei u kepeleu we Jisu Khrista geinu sede. Süu we Ukepenuopfü, Ketholeshü nu thupie ketuo kepeleu, Bible nu kepeleu. Mu uko tsiedo kepele ikeshü ki, Ukepenuopfü gei u kepele, Ketholeshü nu thupie ketuo kepele hau pie u nou shüse di kepele dze hau geinu Niepuu die rükra vo nyü. Ue Ukepenuopfü dieu sikeshü geinu rübei, Kepenuopfü gei kepele süsü ngulieyakezha zo. Miapuorei Ukepenuopfü dieu rünyü mo di kepele sü ngulieya mo. Kepele sü we Ukepenuopfü die rünyü sü puo pfhe sikeshü geinu rübei parya mu sü geinu rübei ngulieyakezha zo. Romiako 10:17 nu, siro kerünyü geinu kepeleu parya, mu rünyükelie sü we Khrista dieu geinu zo si. Korinthia kenieu 6 nu rei pukecü, n kelalieketuo teinhie a n khruohishütuo idi pu. Mu süla we Jisu Khrista kepele nu vorkelie hau we, themo hayo ha mhasi, hayo kekuoko yo puo geinu rei mo. Morei sü we u zuonuo geinu u penuokelie teiki u gei tuo mo. Derei we Ukepenuopfü dieu rünyükeshü ki, puo Ruopfüu thuo u khruohipie u bu peleliekevi rei chüshüyakezha zo cü Ketholeshü nunu uko sü siliete. Korinthia kerieu 12:3 nu, u Kemesa Ruopfüu geinu zo kemo sie miapuorei Jisu sü Ukepenuopfü zo cü pulie lho zo idi pushü. U kepele pie, u khapie u kecüu, mu chütsishüyakezhau Jisu, puo meho zoliecie idi Ibri 12:2 nu rei sü pu. Thie Ukepenuopfü thuo khapie u kecü kepele, Ukepenuopfü ngukemezhie nunu mha pete khapie themia cüya. Themia bu Kepenuopfü kinu mha ngulieyakezha hako pete ngukemezhie nunu zo. Mhapuorei we ngulie sü, ngu zhü, ngulie sü kecü la, sikecü la we mhapuorei ngulie mo. Derei Kepenuopfü kinu ngukelieko pete ngukemezhie nunu Kepenuopfü thuo pie u tsükeshü zo. Süla Ketholeshü nu Paul-e Ukepenuopfü ngukemezhieu dze pu pekrathokeshü themiau. Puoe Ukepenuopfü ngukemezhieu dze pukeshü ki puoe kepeleu dze rei pu se, kepele dze pu sekeshü sü ngulie. Kekreilamonyü kepele geinu rübei we Ukepenuopfü ngukemezhie nunu khapie u tsütuo di kese pie keba theja süko pie u vie chüliekevi rübei zokecü la. Ngukemezhie nunu rübei, kepeleu geinu rübei we ngukemezhie vie süko pie u vie chüliekevi zo. Miatholie di Ukepenuopfü ze kezevilie nyüya me, kepeleu geinu zo. Romiako 5:1 nu sü pushü. Kephouma nunu mesalie nyüya me, kepeleu geinu sü chüliekevi rübei zo. Mhakechüko 15:9 nu ngulie. Nie kechako ngulie nyüya me, kepeleu geinu rübei zo, Jisu pukezhüko Mark 11 nu ngulie. Kijüu ki kuolie nyüya me, kepeleu geinu sü chüliekevi rübei zo cü, Johan kerieu 4 mu 5 ki sü ngulie. Mathi thuthe 9 khusükhu 29 nu, Jisue mhiciemia kenie ki, nie gei nie kepele kemhie chüliecie sisü. Mhicie hanie ha, pele di pfhüketuo sü, Jisu hienie mhi chü pevishütuo sü zo. Mu Jisue unie se, nie gei nie kepele kemhie, nie kepele kheki sü chüliecie sisü tse, themia hanie mhi mha ngu parta. Ukepenuopfü, u kepeleu kheki nu japie u tsüya. U kepeleu kheki sünu chüpie u tsüshüyakezha uko bu hanu rei ngu lalie. Süla Khristamia puo kelhou we, mha pete nu Ukepenuopfü pele di lhoukecü. Kepele hau we mha kemeyiethou ta zo. Kepele sa mo di we Ukepenuopfü ze mhapuorei chülie kenjükecü la. Kepele sa mo di miapuorei Ukepenuopfü nei chülieya mo, mu themia kehoupuorei puo pele di puo pfhükevormia, puoe sümia zhakhra chüpie tsüya idi Ibri 11:6 nu süsü pushü. Di siliro kepele ha mha kikemhie tuokecü puo ga? Kedipuo sü kepele di pulie vi ga? Sü kikemhie shikecü uko Ketholeshü nu Ukepenuopfü dieu we kepele sü hau le. Hau se kepele di puya hokecü pie u chathakeshü uko Ibri thuthe 11 khusokhu 1 nu, tsiedo Ketholeshü Kesau phrüpie kezashü. Hanu pukeshü, siro kepele siedze ngulietuo ketuoko merü tuo baketau puo, ngu mo zolierei si tuo baketau zo si. Ngukemo puo ba tuo zo mu ngu tuolietuo idi merü tuotuoketa süu se kepele idi Ketholeshü pushü. Süla kepeleu nu we kemerü puo sa bate. Mu kemerü süu thuo themia nuo kepele bie petu perheipie, themiako bu u kemerü süu ngu tuolieketuo si di, u kepeleu khashü mebi zo di, u kepeleu la pechü penyükecü nu rei phi mo mo. Kepeleu la u kerheiro rei khashü khrie mo di, u siashükecü uko kepele nu mia vi mia dze kekra rei si vor. Dzükezha puo nu ru puoe, dzü rüpfhü bu puo tuopfü puo medo ra vota molieketuo la, puo ru cawiu, puo anchor-u petepie dzü khroshüshü di, süu bu puo tekemeti pfü thalieyakezha tuoi. Sütuoi, Ibriko 6:19 nu, kepele nu nie kemerüu we nie ruopfü la ru cawi puo tuoi, nie bu khrukhre mu meti tuolieya si. U kepele nu u kemerüu we, u ruopfü bu khrukhre balieyakecü, ketho die hanu pushü we. Thie uko hauha lelashüke, u kepeleu we, u kemerüu kheki sünu tashüya. N kepeleu mejü ketuoe, no kidepuo pele ba ga sü geinu mo. Derei no mhapuo merü di peleketuo, n kemerü sü kidepuo zha ga sü geinu. Mha kezha merüya ro n kepele zha. Mha kecü merüya ro n kepeleu cü. Sükinu u kepele mejüyakecü uko sü nguliete. Süla u kepeleu we, kemerüu we, u kepeleu we, u kemerüu ze di puo kemeyie ketoute. Kekreilamonyü we merü keba khekinu u kepeleu we puo si vüpie u tsüyakezha zokecü la. Sütuoi themia puo, puo kepeleu se vo di kemerü puo tou gei balie moketa themia süu we, kathuo kaketuo themiau. Thie uko Jisu Khrista kepelemiako, uko kepele kemerüu sü Ukepenuopfü zo. Ukepenuopfü. Puo geinu zo kemo sie kelakelie do kekreiyo puorei ba mo zokecü ukoe sü si tuolie di kelakelieu ngu tuolieketuo la puo rübei pele di, puo rübei pele di ukoe kepelemia puo chütuote. Di siliro, sükemhie di we, teisonhie, thie u kelhou gei mhachü kezhü pete nu, puo pele, puo merü, puo geinu puo mhie di lhouzhü zo mo mo ga. Mo we u Khrista krus dzeu pelelie di kelakelieu pie u vie chülie di, u kelhou kepesako pie mha kekrei puo pele di lhoutuotaya shikecü, uthuo u kepele kelhou rei meho kesashüke. Themia kekra kepele kemo puo se kepele di letuoketa rei nyi. Uko tsiedo Khrista gei u kepeleu, Ketholeshü nu pupie ketuo uko kepele hau dze kepu tha. Themia kekra kepele kemo puo se kepele di letuoketa nyi. Kepele u nou kele vie puo mo. Mha puo chü tuolietuo, ngu tuolietuo idi pele tuo bakecü hau we kepele mo. Hau we u nou kele puo zo. We lekebau pele tuo keba puo zo. Kekra die nu faith in faith. Hau we positive thinking. Mha puo tuokecü tsatie, vilieketuo tsatie, sürholieketuo tsatie, khrielieketuo tsatie, ngulieketuo tsatie, mu hakemhiekecüko le di, sü ngu tuolieketuo pele bakecü positive thinking. U mhale kemezhüu tsatie, sü tsatie khie zo. Mu u mhale kemezhüu pu ba, kepeleu pie u mhale kemezhü tsatie pele tuokecü, uthuo u nou le puo pele tuokecü zo. Positive thinking hauha themia puo kelhou la mha meyie sekecü puo. We puotei kehouki puorei, mha kehoupuo nu zo shierei we u nou tha chüta suo tuo zo, u nou tha chüta suo zo. Derei positive thinking-e kepele mo. Kekreilamonyü we lekebau geinu we mhapuorei chülieya mokecü la. Le pechü se shü, le kemeyie se, le pesu se shülie vi. Derei sü sieko we sünu mhapuorei chülieketuo u kekuoyo puorei ba mokecü la. Derei thie Khristamiako kepeleue Ukepenuopfü, mha pete nu Ukepenuopfü. Sürholieketuo pele bakecü ki rei, chü kesürhoshüyakezha Kepenuopfü pele baketa. Ngulieketuo pele tuo bakecü ki rei, khashüyakezha Kepenuopfü pele tuotuoketa. Chü khrielieketuo pele bakecü ki rei Ukepenuopfü pele baketa. Morei, u ngo mhathoko, miracleko pele bakecü ki rei, u ngo mhatho peteko chüshüyakezha Ukepenuopfü pele baketa. Hau we Khristamia kepele. Mu hakemhie di u kelhou nu we pfüthe vokezhü pete nu, Ukepenuopfü pele di puo merü, di puo pele di lhoutuoketa süsü. Ketholeshü mhakipuorei, u bu u kepeleu se vo, nie thuo nie kepeleu pie nie thuo nie kepele gei shüliecie, morei pie nie kepeleu pie nie nu le kevi kheko gei shüliecie ikecü pu mo. Derei Ukepenuopfü dieu we, n melou pete se Jihova pelelie, tsiu n thuo n mhasi peleta hie. Mhasidie 3:5 nu süsü uko ki pushü. Süla Khrista kepelemia puo kelhou nu we, kepelekecü, kepelekezha ikecü nu we die jü. Derei n kepeleu pie vo kemerü ki kemhiekecü puo gei baya ga, sü meyie kuotakecü uko nguliete we. Kekreilamonyü puo gei u kepeleu kheki sünu Ukepenuopfü u kelhou gei puo mhatho chüshüyakecü la. Mark thuthe 11 khuso 22-u nu Jisue sie, Ukepenuopfü gei nie kepele nyiliecie, nieko pele tuo di kijüthu hau bu rülu se dzükezha nu letacie idi kenu do moto di pu liro sü chüta zotuo si. Jisu die pukeshü hau hanu, pukeshü hanu tse, n kepeleu we kijüthu bie kenyilie lho. Derei no Kepenuopfü puo pele tuo di kijüthu hau ki die pukeshü ki, Kepenuopfü sü thuo, n kepeleu kheki sünu kijüthu hau khupie dzükezha nu shüwatuo ikecü nunu pukeshü sü zo. Kepele se vo di Ukepenuopfü Jihova gei shü se tuoketa. Puo kemerüu se vo Kepenuopfü Jihova gei shülie di pele tuoketa, kepele süu we hathede puo, puo kekuo nyi we. Kepele ketha chüthoyo zorei, se vo di Kepenuopfü Jihova gei shü se tuoketa, kepele süyoe, kepele kekra nyi di, se vo mha kekrei puo gei shü se tuokecü sü ki zhakuo, vikuo mu kuokuotakecü uko sü nguliete. Kekreilamonyü pie Kepenuopfü Jihova gei bayakezha, kepeleu sü gei rübei puoe puo mhatho chüyakezha zokecü la. Kepele nu we nhie, morei silie mecie, si tuolie vi mecie zo ikecü die puorei baya mo. Kepele mha pete puo tuonu volietuo idi le tuokeba sü mo. Morei u emotion, u kenei, u nousuo, u noupfhünuyie, u nou kemehe, hakemhieko kekhapie puo tuonu tuokelie süe kepele mo. Morei u ngo mhatho puo ngu, zie mhoko ngu di mha puo sikelie süe kepele mo. Derei Khristamiako, uko kepeleu tse, kepele Ukepenuopfü puo thuo pukeshü dieu zo. Puoe pukeshü dieu, puoe dieu geinu mha peteko chüshü, mu die sü chü phu chü vor di kephouma nunu u rhapie puo vie chüliete. Mu kehoupuorei puo vie chüketakoe, puo dieu geinu puo mhie di lhoutuoketa mesekecü, si tuolie di kelhou sü gei tuoketae kepele kelhou pu bawe. Süla kehoupuorei Ukepenuopfü peleketamia puoe, Ukepenuopfü sü kekhrieu le kecü si pevi selie, le pesü selie, pu peto sekeshü sü rübei mo. Derei themia sümia Ukepenuopfü kemhie di kekhrie kelhou puo lhoutayakecü la. Pastor Tony Evans-e pu di, Ukepenuopfü pele di lhoukecü, puo dieu phi dzieko chü di, dieu bu u kelhou geinu puo mhatho chüpie mia mhi ngu chükeshü süwe idi pu. Ukepenuopfü pelekecü, kepele süwe, kedipuo, u mhodzü tsatie vortuo shikecüko, yopuorei si morei, Kepenuopfü dieu pupie tuoketa la idi chü mu ze di lhoutuoketa süsü. T.S. Eliot kecü zhapumia puo pusakeshü nu, kepele zhapu kezhathou sü, no n kepeleu dze kidepuo pu pechie voshülie vi ga sü mo, derei n melou nu ngukemo kepele puo tuokecü sü, no kidepuo sü lhoupie chazou themia bu nguliekevi chüshülie vi ga. Süue n kepele zhapu kezhatho we idi pushü. Ibri thuthe 11 nu, thiedzü kerieki themiako rei, uko rei ngu mo bie rei lie lho, nguya mo mu bie rei liekelho Kepenuopfü puo. Derei puo bakecü sü si tuo di, uko mhodzü tsatie kitatuo shi sü tsatie la we, uko nou meca mo zo di, Kepenuopfü die ze chü tuotuokelie la uko se miatholie cü khusokhu 2 nu sü pushü. Khusokhu 8 nu, kepele geinu Abraham rei puo kekie die ze di, pie puo tsütuo kezhü kijüu nu voketuo la tuo prata. Puo kevo kevü cha si mo rei, si. Tuo kirapuo vota, vo kijü kikemhie kecü puo nu lhouta. Cha kiu ze vota, vo liro kikemhie di sede lata. Themia lhourütuo mo lhourütakecü, mha süsatieko la we, kenoudokecü yopuorei puo gei tuo mo. Kitatuo shi kecü süko we Ukepenuopfü dzie nu ba. Derei uko bu chüshü morokesuo tse, puo die ze di, puo dieu chü mu ze di, tuoshülie, sü zo, süwe kepele. Adrian Rogers, pastormia puoe pukecü, Ukepenuopfü pele tsikecü nu no kenoudotaya ro, morei n kepele nu n kere huo nyitaya ro, die ze kelhou nu no mha huo kekrü tuotakecü lalie vi we ikecü puo pushü. Ibri 11 nu, khusokhu 17 nu, kepele la Abraham-e, Ukepenuopfü puo bu puo nuou pie rüsuo chü pie puo tsünu di chakeshü ki, puoe sü chüshüketuo la, sie puo nuo zelie di tuo kijüthu gei vota. Nuo hayoe, u ngo mhatho nunu penuokelie nuoyo puo. Khuso 19 nu, Isak geinu nuo se nuo yie di kieketuo siertuo idi, Kepenuopfü Jihovae puo thuo puo die hau phrapie Abraham ki shüpie zhü. Derei Abraham-e mhakipuorei Kepenuopfü ketso di siliro no phrapie a ki keshü dieu la kita. A tsate, a kimia tsate, a nuo hayo rübei ze, no phrapie a kecü dieu la kedipuo mhie la vota siro kecü dieca puorei ketso mo zo. Puoe mha hauha lelie kenjükecü puote. A la we puo ca kejü mhie zote. Kepenuopfü a medo phikeba mhie zote. Morei mha hau a la we, puo cayo puorei jüte. Derei a Kepenuopfü a ki pukecü la idi puo nuou dukhripie Kepenuopfü Jihova rüsuoketuo la puoe sie tuoshü. Thie kepelemiako, Ukepenuopfü pelekecü, u mhale hayo hanunu puo ca puo lako si vo ketsi ketsolie kenjütaya zorei, u la puo ca jükecü mhietaya zorei, puo die ze chü di, puo khremerü tuo di tuo zhü zokelie süe die ze, kepele kelhou. Kepenuopfü dieu gei tuokelie sie, u mhodzü tsatieko we Kepenuopfü dzie nu ba, mu Kepenuopfü thuo süko meholietuo kecü. Pie Kepenuopfü pelewa di puo die ze nu tuokezhü süe, puo pele di lhoukezhü kelhou. Puo die ze di, puo dieu gei lhoukezhü, puo pele di lhoukezhü zhapu, uko peteko rei süsü leliekevi vie puo zo. Thie Khrista kepelemiako, Ukepenuopfü pele di lhoukecü, rümekhrokecü kelhou puo zo mo, süe rümekhro mo we. Kekreilamonyü kelhou süe themomia hau ze di keperhie se di lhou si zhü morokesuo kelhou puo kecü la. Kepele pie u likho nu tuo di kehouki puorei se morosuota mu chü se par di sü chülie ikecü vie mo. A Kepenuopfü pele tuo bakecü la, a ki kevi puo chülietuo. A Kepenuopfü pele tuo ba a kenou do mo zo mu, a sü la nu a vienya kevi haikecü puo chülietuo. Morei puo pele tuo bakecü la, a kiya kevi puo chülietuo. Morei a tha kevi puo nu kholietuo, si moto zo. Situota tse, we Ukepenuopfü pie u chaliemia puo, u kituomia puo mhie zo di, puo bu u lie chütuote. Derei Ukepenuopfü, u kituo mo, puoe Ukepenuopfü, mu ukoe puo kituoko tsü hande. Kepele, themia noule nunu kijüu gei themia mharhüko chütsishüketuo vie mo. Derei kepele, Ukepenuopfü medo nunu, puo mharhü puo keletuo geinu, teigei Ukepenuopfü zhoko chütsishüketuo vie. Mu puoe themia puo pele di puo die ze nu tuoyakezhako geinu süu chüshüya. Süla kepele kelhou we, kelhou hau we rümekhro zo mo. Derei kelhou hanu we Kepenuopfü ngukemezhie thejathuo chüpfü keba kelhou. Abraham we Kepenuopfü puo kiekeshü ki, puoe kere nunu tuo par, re phikecü nunu puoe tuo par. Derei die ze chütsikeshü sünu puoe vor di Kanan nu kruolie, mu Kepenuopfü theja, ngukemezhie theja puo chüpfü di puoe lhou. Puoe Abraham bu Isak, puo nuo Isak dukhriwa mo. Derei die ze hau chütsikeshü geinu, Abraham-e puo melou pete, puo nou pete, puo kerheiro pete se di, Kepenuopfü khrie, mu Kepenuopfü die ze chütsishükecü uko sü ngulie. Mu puo se kepeleko krü si. Kepeleko krü Abraham nuoyieu geinu kijüu kelakelieu Jisu Khrista bu penuo vor. Ibri thuthe 11 nu Paul-e thiedzü u puotsanuoko si, pupie kidepuorei uko penuoshü ga. U puotsanuoko rei, thie uko kepu ketha kepele haikecü nu tuokelie la, kepele tha hau nu thakelie la, uko se miatholie ho idi, u puotsanuoko kro puo kepele dze pupie uko pekiesakeshü, uko Ibri 11 nu sü ngulie. Abel dze pu, Kain mu Abel unie kenienie rei rüsuo chüpie Ukepenuopfü Jihova tsü. Derei unie mhapuo kekreiketau sü kepele. Kain-e kepele sa mo di puo rüsuou khashü. Mu Abel-e kepele geinu puo rüsuou khashü. Mu Ukepenuopfü Jihovae kepele puo gei ketuo Abel rüsuou puo neilie di rüsuo sü lielie. Enok dze pu, puoe Kepenuopfü Jihova pele tuo di nu, puo kelhou peteu nu Ukepenuopfü nei chükelie kelhou nu lhou tha zokelie la, Enok bu kesia ngu mo di Ukepenuopfü Jihova thuo puo ze teigei khotakecü pu. Noa dze pu, cü kepelhi vorketuo, pemho pemhie tuo kemo tei puo nu, Kepenuopfü Jihova pukeshü la Noa Kepenuopfü die pele di, kijüthu zhü geinu puo ru chülie di, puo mu puo kikru kelalie. Mosa dze pu, Mosa kepele dze, Ibri thuthe 11 khusokhu 23 nunu 28. A hauha phrüpie uko keza zo sünyü. Ibri 11:23 nunu 28 nu. Mosa kepele, kepele la Mosa penuokelie sieki puo krünie thekhrü se puo kevie se bata, unie u nuoyo zivi cü ngucü la, sidi unie kediu thezho khakeshüu rei prei mota. Kepele la Mosa rei phichü shierkelie ki puo Faro nuopfü nuo tsü rei kie mota. Sidi kephouma nunu puo nei kebau ki rei Ukepenuopfü themiako ze kemezhieketuo kedalie. Puo Ijipt kinyiko pete ki rei Khrista la thetha pfükeshü we puo marekuo cü leta, puoe thiesie zhakhrau ngutuoketa la, kepele la puo kediu nuyieu prei mo zo di Ijipt nunu tuo prata. Kekreilamonyü puoe u mhie nguliekelho ngu baketa tuoi khashü mebita zo. Kepele la puoe ciekevo nyiu keselie, mu thezie kegepie vakecüu rei chülie. Sidi nuorieu kepekau bu Israel nuorieu pekawa molieketuo chülie si. Kepele, kepele chülie relie, kimhie di chülietuo mo, puo kere nyilie, kikemhie di chü volietuo mo, idi kenudo kecü tsatie puo mhicietayakecü, uko bu Ukepenuopfü Jihova die zhapu hako ha geinu nguliete we. Thie uko mia puopuo kecü mhaca puo nu, no mu a mhaca puo, Abraham, Abel, Enok, Mosa, Noa uko ze di kerhekecü. Mhaca puo uko ze di uko rei kemhiekecüu sü, Kepenuopfü Jihova gei u kepeleu. Thiedzü themia hakoha gei mhachü kevor ru we, thie rei puo kepelemiako mia puo puo kecü gei puo mhatho chüketuo Kepenuopfü. Puoe thiedzü zorei themia hako kepele kheki sünu uko gei puo mhatho chü vor, pie uko tsü, japie uko tsü kevor tuoi. Puoe thie rei, n kepele, a kepeleu kheki sünu, pie u tsü mu, japie u tsütuo zoketuo Kepenuopfü. Kekreilamonyü puoe, ndu rei, thie rei mu kechachie, kemhie situo zotuo tsü Ibri leshü nu, Kepenuopfü die sü uko ki pupie tuote. Niepuu bu khruohishü di, puo pfhe kerünyü nu we u khasashüke. Puo dieu kerünyü geinu u kepeleu penuolie. Mu u kepeleu va chüpie meti memia la shierketuoe, puo dieu kerünyü sü geinu. Niepuu pfhe rünyülie, puo die rünyü mu, puo kekhro rübei pfhü di, puo kepele nu u kethepfu nyimiemie lie khe. Kepeleu sa mo di, we Ukepenuopfü ze mhapuorei chülieya mo mu, Kepenuopfü nei chülie kenjü zokecü la. Mu puoe mhakipuorei puo peleyakezhamia bu thenga chütalie lho zokecü puo die nu rei süsü uko ki pupie tuote. Tsiu themia kehoupuorei puo merü, puo pie u kemerüu chü di puo pele tuoketamia, puoe u kepele kemerü sü bu mhakipuorei thedo chütalie lho zo tsü Ketholeshü nu uko ki pupie tuo we. Niepuu bu uko khruohishü di, thie uko kepele hauha nu, thepfu mu Niepuu la u nei di, puo pele di, puo zhapu nu lhouzhü zolie khe, Kepenuopfü dieko la Niepuu pezie we. Kepethapfü n pezie. Ketho die pie, tsiedo kepelemiako rüchü lakeshü, chie lakeshü la. Tsie uko keze di thekha tsali khu 263 hauha keli lalietuo, 263. Kepele la nu theja vorya. N melou cü kethepfulie nyü liro, no kekrü kecü se keperie nyü ro, u Niepuu Jisu die nu ba di lulie. Kepele la nu theja vorya. Kepele la nu theja vorya. No Jisu za peleya liro, Jisu u nou rei si phre, u tsopfüko ngulietuo. Kepele la ruopfüko ngulietuo, kepele la nu theja vorya. Balie. Tsiedo kethodie phrükeshünie liro, ciki u khriesarü kerükako mu kemedzüko president chü kebaniete. Kiketsokeshü Eli Vitsonuo Belho mu Enoli Kesoninuo Solo. Nie kehoupuo shierei tsiedo nie mese nu vor di zhapu chükeshü la nie pete pezie, siro nie ba nu ba di Niepuu kerüsuo nu zhapu chükeshü pete rei pezie we. Tsie uko keze di thekha kecha chülietuo mu kecha nu zhapuko nunu u rüchükelie haha se di Niepuu ze kerüchülie mu u nounyü huorei se di Niepuu ze kerüchülie nyü liro, tsie uko kecha chülie sidi nu kehou bu tsilietuo. N pezie we Niepuu, puotei kevi hau nu hieko bu n kerüsuo nu kepelemia keze kepekro kekrothokecü nu, n pfhe n die kerünyü nu, siro zhapu kekreikecüko nunu hieko bu keze kepekro kekrotho di puotei hauha pevolkelieko la hieko kethezie pie n tsüya we. N mengu di n pfhü kevor khe n theja ngulietuo. Siro Niepuu tsiedo ha hieko bu n pelekelie, n sikelie, süha rübei zo mo derei hieko kelhou nu teisonhie hieko thie lhoukezhü nu shierei, kepele hauha se di lhou lashüliekevi mu lhoushü morokesuo, mu lhoushüketuo la nu no hieko kieliekecü, mu hieko bu n zhapumia chü di lhoushüliekevi no n theja pie hieko tsüshüyakezha, hieko bu rükra kesashüliekevi tsiedo n die nunu hieko rüchükeshü n dieko la n pezie we. N mengu di n pfhü kevor khe bu tsiedo rünyükelie zhapu kekreikecüko nunu u rüchükelie süko sü se di lhou lashütuo la pa zo shierei, n theja n kevi nu lhou di, n zhapu kevimia chü di lhou la voliekevi no theja pie peteko tsüshükelie chücie. Siro a Niepuu, n mengu di n phi nu kevor tuoi di nu, u kenei u tsopfü süko sü se vor di, n ze kerüchükelie süko mho gei rei no jashükelie chücie. Siro a Niepuu, thie n mengu di n pfhü vorkelie tuoi di nu, peteko bu rei thechü hau nunu la pata zo shierei, n kekhrie ngukemezhieu bu hieko pete ze tuokelieu chü, hieko bu n pfhe si di n chau nu n die zeu nu lhou pevi shükeliemia chü phre thienyü, Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen.